from Vojvodina. You're such a casual man, always in an empty hand. I'm helpless and I'm lonely without you. Yes, you're a casual man, land in an empty hand. Left me breathless with nothing more to lose. Can we speak na našem? Možemo pričati. Malo kako ti ide engleski? Engleski, učila sam, ali ja sam dosta puno stvari zaboravila, tako da bolje da ne pričam. Nisi dolazila na časove, bježala si garant? Bježala sam, ne. Sa časova? Ne, nisam nikad, ne, nego posle u srednju školu sam počela nemački. Ti si prvi predstavnik Vojvodine na Eurosongu ikada? Pa što da kažem, jeste. Pa jeste, ja mislim da čitava Vojvodina sada napeto sjedi i gleda šta će biti u... Nadam se. Zovu li, pitaju li? Pa pitaju, naravno pitaju šta je, kako je. A baš mi je čudno inače, čudno, stvarno. A mora biti dobro, čudno. Dobro je. Dobro, čudno. Dobro, čudno. Oh Lord, won't you buy me a Mercedes Benz? My friends are dry pushes, I must make amends. Work hard all my lifetime, no help from my friends. So Lord, won't you buy me a Mercedes Benz? Šta reći? 12 points from Žabac and Stonoga to Hungary. Ti me zajebavaš celo vreme.